Kweli, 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 kweli. Abo n'abanywanyi b'umuryango w'abasatirizi b'akarere mu iterambere mu ntara ya Butanyerera, aho kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 23 Rusama umwaka wa 2026 bifadikanije n'izindi ndongozi z'uwo muryango mu gihugu no mu zindi ntara mu bikorwa vyo gutegura umurima w'ihegitari za babindwi uri ku mutumba Citegetse, zone Mivo, komine Ngozi, mu ntara ya Butanyerera, umurima batijwe na komine Ngozi kugira ngo bahatere amavoka ya ruhere. Reme iryo voka niyo nkingi y'iterambere. Iryo voka. Elias Nzambimana aserukira imbere y'amategeko uwo muryango w'abasatirizi b'akarere mu iterambere aratubwira uko uwo muryango watanguye n'imvo zituma baja mu burimyi bw'ivoka rya ruhere. Abasazi b'akarere mu iterambere wavutse igihe hari ibintu vyaba vya 2015, urabona ko hari abagizi ba nabi benshi, natwe rwasatizi b'akarere twa tuja hamwe na cane cane kujanye n'umutekano w'igihugu, muri ya nyabune natwe asatizi b'akarere twize duharamwe. Umuryango w'abasazi b'akarere mu iterambere dukwiye igihugu cose no mu makomine yose turimwo. Umuryango w'abasazi b'akarere mu iterambere twakurikiye muri ya mbona kazoza y'umukuru w'igihugu, ubu 2040 Uburundi bwifashe, 2060 Burundi buteye imbere. Na twebwe rero abasatizi b'akarere twasigaye inyuma, na cane cane ko iki gikorwa leta yashize imbere co gutera ivoka rya ruhere. Natwe abasatizi b'akarere rero murabona ko dufise umurima mwiza urimo ushike hafi hegitari 7, murabona ko umurima uteye igomwe. Kandi uyu n'umurima w'abasatizi b'akarere mu gihugu cose, aho bari hose bumve ko uyu murima ari gwabo, kandi uyu n'umurima muremure usaba ibikorwa vyinshi. Dusabe rero abandi basatizi b'akarere aho bari hose baza kumva kano kamo tubateye, ko iki gikorwa bose kibaraba. Agatera kamo abenegihugu cane cane abasatirizi kwitabira uwo mugambi. Nk'uko nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yama yabivuze buri munsi ati umwenegihugu wese aho ari hose natera ivoka rya ruhere. Nanje rero ndahamagara abasatizi b'akarere bose aho bari hose. Ntizokuba umusatizi w'akarere muri bibiri adafise ibiti 20 mu rugo iwiwe hambavu y'uwo murima. Umusatizi w'akarere wese ahari nagenda arima amavoka ya ruhere mu rugo iwiwe, kugira ngo twese natwe muri ya mbona kazoza nihagera ko dushora natwe abasazi b'akarere twiteze imbere, zo dufise amafaranga mu mufuko. Nje cyane mazi yuko icivugo ca nyiri icubahiro umufuko wose ugira amafaranga. Ku bwa Jonas Cokumpa aserukira abasatirizi b'akarere mu iterambere mu ntara ya Butanyerera amenyesha ko biteze ibiti vy'amavoka ya ruhere bigera ku 5300, nawe nyene agatera kamo abandi kwitabirira uwo mugambi. Kamo tugahera ku basatirizi b'akarere mu iterambere cane cane basanzwe bari mu mugwi wacu, ko bogira inguvu zidasanzwe kugira turonke uburyo bwo gukora uyu murima. Murabona umurima ni munini cane, urakenera uburyo bwinshi, aho umuntu umwe atowifasha wenyene, ariko kubera dufise umugwi munini cane kandi ushoboye, dushaka tutangure muri rusange kwiterera amafaranga yofasha muri koperative basasize b'akarere mu iterambere kugira uyu murima use neza. Nkantera kamo abantu bose bari ngaha, bene igihugu bose bari ngaha, abadufasha ibikorwa, abadufasha gutegura uyu murima, ko nabo nyene boraba bakaja mu mbonoka zoza, imbonoka zoza 2040, 2060, kugira umwe wese aronke icyo afungura muhira n'umufuko uronke amafaranga. Ku bwa Gervais Ntawumenya, umwe mu basatirizi b'akarere mu iterambere, arashingira intahe ibikorwa vy'uwo muryango, mbere nico gituma yahisemwo kujamwo. Nyene namenye abasatirizi b'akarere, turiko turaraba ibihe twabayemwo vya 2015 mu kijanye n'umutekano. Abasatirizi b'akarere rero baratunezereje cane. Ukuntu twagiye turahana inkuru mu kugira dutuze imigwi yariko iripanga mu kudurumbanya umutekano w'abenegihugu, niho rero twamenya umuryango w'abasatirizi b'akarere. Turavye ibikorwa vyiza bakora, tuca turawinjiramwo. Tumaze kuwinjiramwo rero, twasanze ari abantu beza baronderera ineza abenegihugu, natwe duca turabakunda cane. Tumaze kubakunda cane, ibikorwa nivyo vyaturanze. Muca mubona ko babaye intatangwa mu gukurikirana igiterwa c'ivoka, aho turiko turatunganya uwu murima ngaha kugira natwe tuze tuje mu mbona kazoza 2040, 2060, tutagiye inyuma. Rero umuryango w'abasatirizi b'akarere turawushimira, tukawukengurukira mu gukurikiranira hagufi igikorwa c'umutekano no mu kwiteza imbere. Tubibutse ko uwo muryango ufise icivugo ngo abasatirizi b'akarere mu iterambere. Mu kuronderera ineza.